Wb sib hlub tau ntau lub xyoo. Me nraug Hmoob, yog vim dab tsi koj thiaj li kom wb sib tso? Koj tsis nco cov lus koj cog tias yuav nrog kuv nyob ib txhis, koj yuav tsis pub kuv ntshaw luag. Txawm ciaj tuag los koj yuav hlub, yuav tsis pub kuv poob kua muag. Hnub no luag tau koj nplooj siab, koj hloov thiab mus hlub lwm tus. Koj cov lus zoo li nthwv cua, ib vuag dua pom nplooj ntoo zeeg. Vim kuv ntseeg koj tej lus dag thiaj li mag koj lub pob tawb, ua siab dawb thiaj li raug cho. Nws tsuas mob xwb nyaj tsis tuag. Lub kua muag yuav poob me ntsis los kuv tsis tu siab os mog. Yeej vim yog nkauj Hmoob xeem Lis, nws yeej tsis zoo nkauj loj siab ib qho thiab. Vim tsis sexy, muaj tsis txhij thiaj tsis muaj nqis. Meej mom qis koj thiaj li tso cia kuv no mas ua ib siab, es tiam tshiab mam hlub koj dua. Kuv mam ua txhua tsav txhua yam, tsis pub plam koj mus rau luag. Tiam no pluag kuv thiaj tsis tau, koj thiaj dhau yog luag pov haum. Plees nkauj nraum kuv thiaj li swb, ntawm koj wb cia ua ib siab, tseg tiam tshiab mam hlub koj dua. Mam los ua tsev neeg muaj ntxhais thiaj tsis txais tau txoj kev mob li tiam no lawm os leej nus. Koj ncaim mus ua zoo rau luag, es kua muag thiaj li tsis poob. Mo nraug Hmoob tus kuv nco, txoj kev ntshaw hauv kuv lub neej twb qhia meej rau koj du lug. Kav tsij mus ua koj lub neej kom mus tsheej cuav ntseg yim mog. Ho hais txog ntawm nkauj Hmoob Lis, nyaj yuav tsis tuag rau kev hlub. Tus xib xub uas koj tua chob txawm yuav mob pes tsawg xyoo los kuv yuav pom lub qhov nqaij cia tswj txoj sia maj mam ua mog. Yog ntawd txog lwm tiam rov txawm, kev txij nkawm wb mam nqa dua, rov los ua nkauj nraug lwm npaj. Mam li npaj siab hlub kom tau, hlub koj rau xab yeeb lwm sim, tsis pub dim zoo li tiam no. Kuv mam nco ntsoov yog koj tus, hos leej nus tus kuv nco es. Tiam no ntshe kuv hmoov tsis txog, tsis tau yog koj tus niam tsev. Yam txoj kev wb mus tsis kawg, txog thaum kawg kuv thiaj swb luag. Poob kua muag mas ua siab so, cia tiam no koj yog luag tus, lwm tiam mus kuv mam hlub koj. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus uas los nrog kuv mloog paj huam nyob rau hnub no. Zaj paj huam no kuj yog sau tuaj ntawm ib tug viv ncaus nyob rau sab Luam Phaj Npas. Thov txim ntau ntau uas koj twb sau tuaj ntev ntev lawm, tab sis mas kuv hauj lwm ntau ntau es tsis tau muab los hais rau peb tau mloog ua ke. Ntshe koj twb tos tos lawm. Txawm hais tias kuv ho hais tau tsis zoo los thov koj tus ua viv ncaus txhob xav li cas. Cov phooj ywg thiab cov viv ncaus txhua leej txhua tus, nej leej twg ho nyiam kuv hais no los nej sau ntawv rau kuv hauv Facebook tau yom, kuv mam muab nej zaj paj huam los yog zaj dab neeg hais rau saum huab saum cua no rau peb txhua leej txhua tus tau mloog ua ke, ua kev lom zem. Thaum nej tau mloog lawm thov nej pab kos like, kos share, kos subscribe rau kuv thiab nawb. Thaum kawg no thov foom ib lo lus zoo rau nej txhua leej txhua tus uas los pab tiv tam thiab pab txhawb nqa kuv, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, muaj lub suab luag thiab khwv dab tsi los thov kom tau yam ntawd. vam thiab cia siab hais tias peb yuav sib ntsib sai sai rau zaj tshiab tom ntej no.